Zodi pakka imanwala óito, kafer, Yohúdi, Kiristan óle añárar fit bái no faittó. Dooraitó de. Ei beggún ekkán futbol kéla buli hoi, eddúr duróttu de amburi amburi gílagói. Edún manúic siriyel dóri, lain dóri gílagói. Ekkán iman onottún hoddúr asé soóna. Onor bollokot, onor somazot ekkán dini mojlis óile, éçe tó etówa maikó no de. Éçe tó ekkán kettali óiye de cúdu. Kettalir mazé one asó, musolmanor fua ói, Islamor hazor mazé zodi nái de óile, ela one buzí só hoddúr imandar. Mobail bebohár gorór hísafe onoré mobail hísafe gorí hoóiye na. Mobail zodi mac dui mac anik ene yus goillé, gem kélar, software loi bout dhoilla hamol gorér, goitté goitté ín héng goré. Héng goillé mottor toratori ki hoó, ó bái ekká wifi zom. Kiyólla? Ekká update ditam, mobail slow gorér. Duñri duñri zai wifi dháke zaiyóre slow gorér de tolla update de goi. Tóile update dile mottor, update dibolla za foijjé de net ín loi ham no. Éçe KB uddá no sole. Óiyoré mora maincór nan sai táa fore, ibá hoóñtte download ói aibó hoi. Toi mora manúic sói goré fán hoóñtte sói gorír, ekkú dure yóñt zai wifi zai 20 thiañ dile 1 góndalla dibou. 1 gónda yáñttú endilla software mobail guñça flash maijjé óibo. En hoi wifi zaiyóre update diyé. Mobailor bútoror software héng goillé mottor update dile abbar urustul sole. Añárar kolobor bútore iman asé de iman. Iman hoódde yían update dileyó no solibó, hommar lager eddúr borbad giyói. Mani ekkoré flash maron dorkar. Flash maitto mone hoódde óileyó, update dito mone hoódde óileyó, wifi duanot asé de íbat no. Mosóidor mazé ekkán mojlis óiye diya, yían óilde imanor wifi. Wifi mazé zodi ai, imanor update dile abbar musolmanor bútore solibar ekkán rasta óibo, slow ói zaiboi. Ar zodi mojlisor hañsé yó no aiyé, mobail héng gorar mazé durot félai don bade goti nai, badam baza biyari de féla foribo. Tóile imanor wifi táiyore zodi update no de, híbattún aste aste iman eddúr komzur ói zaiboi de, ekkuwari íbare sóabor niyote uçé di féla foribo. Za ki angol goi buli hoi, badam baza biyarire diye fán. Etolla mor báiyain, iman hoddúr asé one nize nize uggúa zontori lagai soó. E jowani gánor jowab Allaré diya foribó de yían báfi soó. Ek cáyere hoódde, جوانی کر فدا اس پر کہ جس نے دی جوانی کو، کسی خاکوں پہ مر کر خاک اپنی زندگانی کو۔ Allah pak Robbul Alamine neemot diyé de éçe bútottún sob saite ekkán boro neemot, jowanir neemot. Jowanir neemot tánore zodi honikiyé kodor goródde óile, tóile íbaye zindigi guñçare kodor goijjé fán óibo. Hóde burar otót zaiyóre silla háçiyum, mosóidottú noloriyum, inde kuwanir thaimot. Jowani céc ói kuwanir thaimot goróde íba hazor nuaibó. Yala murubbi ókkole hoódde tóile añára aijja lóti mosóidottú neeli zaiyum bói, no neilló ze. Onolla yó betal asé, neeliyó nofaribá. Jowani ziyán ebadotor thaim, e thaim yíanoré añára zuwa kélat, sokka kélat, foñtot, gáñçot, golfot, oboidó haz ólor maidde añárar jowani gán hótom gorí félaidde óile, e jowanir jowab Allaré di nofaijjúm añára, dikul gorí nofaijjúm. Ekkí gorí hái mari mari zodi one mojlis foijjonto aiyó, ekkí gorí aiyó, cúdu eddúr aiyó de óile, Allah sówa maik diyoré dhak maijjílum. Manúiccín no aiyé de tor bonda honnó honnó mui de mosóidot boói táki no dehóm. Íin ekká dahái dese nang hoi kiyamotor din óile saái zaiyum. Mutamuti. Kintu onorá bicí muhábbot goijjó buli hoi, cóuk goijjó buli hoi, moré dawot dito gil de. Mastor Jamal sábe. Ar noóile aziya Sakmar Kúlor mazé birat boro mahfil, zuwan fuaindór. Bad di félai, onorá bicí muhábbot gorí buli hoiyé ótai. Onorá zará muhábbot gorí asó, tará eçé, tarár de muhábbot uddá dahá no zar, hoçé giyói. Etolla cómoi bicí no gorí, añár cómoi bicí hom, añí muktasor hotá hoiyúm de onoráre. Hotá óilde, añáre mouzu diyé de, Sura uggúa Lukman asé, ar uggúa asé de sura Ibrahim. E diní sura loiyóre añáre kessú hotá hoitó hoiyé. Añí cúru goijjúm de sura Lukman loi. Asóle sura Lukman zibá hoór, Lukman mani ki? Lukman hoódde íba honnúa? Íbar forisogán ki? Age forisogán loiyúm. Forisoi yían loito saidde óile, Lukman hoódde íba pegambor no, íba uggúa Allar woli, íba hoóñttiyaror manúic, ekká gorí forisoi loi age. Hozrot Lukman alaihissalatu wassalam, íba uggúa Ayub alaihissalatu wassalamor kiyé bái hoó, kiyé báina hoó, Ayub alaihissalamor. Ayub alaihissalamor báiye hoó, kessú kessúye hálato bái hoó, ar boóut kiyé báinaye hoó. Tóile mutamuti Ayub alaihissalamor zomana óite loi lamba umor faiyé de Hozrot Daud pegambor foijjonto, híba óilde Hozrot Lukman. E Hozrot Lukman, íba Boni Israilor uggúa kazi accíl. Kazi mani fotowa de de eri. Kazi mani bicarok. Bicarok íba ehón to elóm no lage bisar gorí óile. Ene théng uore théng tuli di, sigaret tani tani, moloi sáb uggúa dhaki, "Uzur, mosolagán ekká fúni soó sai, ki hoódde soó sai." Uzurottú fáisalagan gorá foré. Kazi uzur no, uzure mosolagán buzái dedde. Agor zibá zomana guzoijjé, elóm asé, kazi boni faijjé. Fotowar elóm, duniyabi elóm no. Tóile Lukman íbattún elóm accíl de hásiyote Boni Israilor uggúa kazi accíl. Abar íba uggúa hábcir gulam accíl, uggúa hábci gulam. Íbar nam hoekkán accíl. Hozrot Lukman zibá hoór, íba ene mochúr Lukman Hakim hoi. Íba mochúr ki ze? Lukman Hakim, onorá Nummal Hakim hoó de uá. Nam raikkó de Nummal Hakim. Onorá gumani onorár bacát hoóidde Nummal Hakim, íba Nummal Hakim no. Lukman Hakim. E Lukman Hakim hoódde híba uggúa pegambor no, íba uggúa Allar woli. Allar woli de woli, íba uggúa endilla surot sokole endilla uggúa manúic, íba uggúa gulam, hábci gulam. Susuikka hala de hala, roidot tíaile tel zóribou. Souk touk dhoóñr dhoóñr, théng thung fáça fáça, baiththá, endilla uggúa sótho khatho manúic, zibáre dekíle, nauzubillah, iín hoón ítarar cánor mazé bála no. Tarforeyó onorá sinno faibolla endilla uggúa maincóre Allaye dami banaiyé de. Hotáganoré buzái dibolla hoór hoto somodde. Tóile íbar uggúa saitó taitó uggúa mani uggúa fool, gura fuainde dekíle dhoraibóu. Endilla uggúa gulam. E híbar name Allah pake ekkuare esposto Kuranor mazé sura nazil goijjé. Kuranor mazé sura nazil goijjé de, manúicor name sura asé de añcthowa. Howa ze? Añcthowa manúicor name sura asé. Sówa nobir name, duwa wolir name. Sówa har name? Nobir name. Nobir name sura asé de sówa, Yusuf, Hud, Yunus, Ibrahim, Muhammad, Lut. Howa ye? Sówa. Nobir nam, e de nobi hoiyé diya, nobir name sura nazil goijjé de Allaye sówa. 114 surar mazé nobir name sura sówa. 114 surar mazé Duwá sura wolir name. Wolir nam diyóre kuwar sura diyé dé. Uggúa óilde Hozorot Lokman, ar uggúa óilde Hozorot Moriyom. Moriyom alaihassalam, ibá boóut kiyé íbaré woli yó hoó, boóut kiyé nobi yó hoó. Juwab ki? Hozorot Moriyom alaihassalam, íbaré baáze kiyé hoódde nobi, ar baáze kiyé hoódde woli. Woli ódde óile yián mani lowa za, nobi ódde óile mani lowa no za. Kiyá? Allah pak Robbul Alomine maiyafua hoódde íbaré honodin nobi no bana. Ar zará nobi hoór, tarattún fusár goijjúm de, ó bái, zodi íba nobi ódde óile nobittún ummot táa foré, Hozorot Moriyomor ummot honnín? Asé né ummot? Zará nobi hoitó sar, tará hoódde ekkán karone. Yián óilde ki? E íbar hañsé Jibril Amin aiccé, aái baade Isa alaihissalatu wassalamoré goribanottún dóri baade fúr maiddome manúicor cokole Jibril zeéñtte íbar hañsé aiccé, wohí aiyé dé nobir hañsé. Étalla íbaré hoódde nobi ká aiccé, fóricta kálla íbar hañsé aiccé, buzá zadde íba uggúa nobi. Yián loiyóre nobi dolil dile no solibó. Kiyá? Ar edda hottú de diyán hotá asé, Allaye honó maiyafuaindóre nobi no bana, ar nobi ódde óile íbar ummot hoçé. Édin yián faa no zadde hásiyote íbar hañsé Jibril aiccé buli hoi íbaré nobi hoówa. Buzón né no buzór? Ottá íballa aññí uán hoibólla onoráre hoiyí de, nobi hoówa no zaibó. Accá, tóile woli, wolir hañsé ilham aiyé. Endilla woli óilde Hozorot Lokman. Ehón sual aiyér dé, ze Kuran guçá mili sura Bokara óite loi sura Nas foijjonto guçá Kuranor maidde uggúa dhoóñr dhoóñr sáhaba, acóraye mubaccara, ziíne duniyaittún jonnotor thíket faiyé, acóraye mubaccara zará asé, zará néki jonnotor thíket duniyait táite faiyé, tarár nam uddúa Kuranor maze nái. Hozorot Abu Bokkoror nam nái, Hozorot Umoror nam nái, Hozorot Alir nam nái, Hozorot Usmanor nam nái. Iín óilde Kúlafaye Racidin, ziíne duniyaittún jonnotor thíket faiyé. Jonnotor thíket duniyaittú loi giyé dé, tarár nam Kuranot nái. Nobi moronor baade ze Hozorot Umor hélafot nobuwot faitó, nobi bonitó, endilla uggúa Hozorot Umoror nam Kuranot nái. Hozorot Abu Bokor, afzalul hólaek, duniyair mazé Allaye zeduggún nobi, zeduggún mahluk banaiyé, fottek mahlukottún aró afzal Hozorot Abu Bokor. En uggúa Abu Bokoror nam nái. Hozorot Fatema rodiyallahu anha, zibá jonnotot zaibó dé, maiyafua ólor sordarini, íbar nam Kuranot nái. Aró zeduggún ittadi asé, nobir fua ólor nam nái, eto boro boro sáhaba ólor nam nái. Kintu sáhaba eto boro boro nobi, sáhaba ólor zodi nam no táke, Kúlafaye Racidinor nam zodi no táke, tóile hé Kuranor maze uggúa Allar wolir name ekkuare sura kene dilo? Uggúa wolir name sura kene dilo? Tóile buzá zar sáhaba keram ólottún aró woli boro, hé né no? Nehi hé. Woli loi sáhaba loi hoddúr bec kom? Uggúa cáere hoór. صد هزاره بایزید و صد جنید، صد هزاره بایزید و صد جنید، خاک پای بوهریره کی رسد. Házar házar Bayezid Bustami, házar házar Abdul Kader Jilani, ek faldattú dileyó, óra hottú zodi uggúa Abu Hurairar moto sáhaba jonnotor thíket loi giyé dé híinore guli maro, uggúa Abu Hurairar moto sáhaba asé dé, íbar théngor tolor dúla balu zodi arek faldat dile, eçé hottún Bayezid Bustamir moto buzurgo, Abdul Kader Jilanir moto buzurgo zodi cóto cóto házar házar arek faldat dile, honódino Abu Hurairar théngor tolor dúla balu foriman no óibo. E sahabar eto dam. Endilla sahabar nam Kuranot nái. E Kuranor maidde otoso nam diyé de uggúa Allar wolir nam, e name sura kene dilo? Tóile buzá zadde, Allah pak Robbul Alamine uggúa Allar wolir name sura di, Allattú monca óiye de sura Lukmanore nazel gorái. Hozrot Lukman alaihissalatu wassalam, ibá uggúa Allar en hás, en hás. Híbaye asóle ibá hono Allar hañsé dami bonileyo, Abu Bokkor adde Umar, Usman, itarattú hono dami boni faribó de no, hono dino no. Héndilla Lukmanore zodi 1000 tak goríleyo, Hozrot Abu Hurairar théngor tolor dúla balu uddá no óile, Abu Hurairar nam nái, Lukmanor ká nam asé? Lukmanore kuare sura diyé de, nam uddá no cúdu. Kiyólla diyé? Tar karon ki? Karon ekkán. Yián óilde, Hozrot Lukman alaihissalatu wassalame en ekkán amol goijjé, en ekkán amol goijjé, ze amollan kiyamot aiyó foijjonto duniyar zedún anewala manúic ól asé, ummote Muhammodi ól, hín beggúnolla hazot aibó de endilla ekkán nosihat, endilla hodin nosihat, nizor fuare goijjé de yián Allattún fosóndo laiggér ar Allah pake ekkuare Lukmanor name sura nazel gorí kiyamot aiyé foijjonto maincólla waz gorí giyói. Waz banai di giyói de ekkuare. Tóile cúdu moksód yián. Endilla Allattún uggúa wolir namor sura, ekkuare Lukmanor name sura dibolla mojbur ói zagói foijjé de héndilla hodin dami nosihat. Kiyór bútore? Sura Lukmanor bútore. E Lukmane nizor fuare nosihat goijjé de hín beci dami de tolla. Kiyamot aiyé foijjonto beggúnottún nosihat ín, dami nosihat ín laibó de tolla. Allah pake ekkuare híbar name sura diyé de. Hono Abu Bokkor, Usman, Alittún aró boro óiye de hén? Macallah, hoezzone buzér de ítara hoi faijjé. Hén no. Toi ki nosihat goijjé? Ekkán ekkán hoi. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. Allah pak Robbul Alamine formadde, añí Lukmanore hékmot di. Hékmot mani ki? Añí Lukmanore hékmot di. ولقد آتينا لقمان الحكمة. Añí hékmot ata goijjí. Lukmanore añí hékmot di mani hékmot hondilla soya. Hékmotor mani beci. Hékmot mani Kuran, hékmot mani wohi, hékmot mani elóm, hékmot mani amol, bout tán mani asé. Hér bútore yián to hékmot diye mani en elóm di, en elóm di, ze elóm loiyóre amol fa za, en óile ibare hékmot di mani, hékmotor mazé elóm di, akol di, akolor fúañti fúañti amol goríbar cúzuk gorí di. Hozorot Lukmanore Allah pake hékmot diye buli hoór. Hékmot ín ki? Hékmot mani eggúa en hoó, añárar bácar mazé plan. Buz, salaki, akolmondi, danicmondi diye Allaye. Hare? Nummal Hakimore. Eén goillé buzíba né hono? Nummal Hakimore diye deri. Ei hékmot ziyán diye, yían loi borabor héen gorí soillé. Uggúa hábci gulam accíl de, íballa beggúne hásot goittó. Sol tol soraiyóre bóle ai, íba apna zagar mazé boilé manúic ól ai aiyóre íbattú nosíhat ól fúnito. Zará oinno oinno gulam ól asé, tará hoódde íbar loi keén halaiya uggúa loi ká manúic ól fori táke. Íbar dorbarot ká endilla uggúa hala manúic deile deito mon nohó de endilla. Íbar hañsé kella edún manúic ai boi táke buli hoó. Uitarattún hásot girína aibá de. Ítara hoódde bóle uggúa pelain gorí malikottún íbare ekka hóraf banai fari né sai. En hoi malike ar eddin baganor zeéñtte niki fol siribolla beggúnore fathaiye. Éçe fol siribálla fatáiye dé éçe gulam beggúne mili cúndor gorí, bec gorí hái, zar bote zete hái, fet thúl gorí félaiye. Fet thúl gorí baade aiyóre hoódde malikoré, hoódde Lukmane onor ziín fol fulat asé iín beggún Lukmane hái félaiye. Tuilto di feçáiye dé fol, hái félaiye dé te. Beggúne bazar de. Accá, Hozorot Lukmane hoódde, "Ó malik, ekkán plan asé, hékmot buzadde soiya, hékmot hondilla. Ekkán plan asé, añí zodi ehón no hái hoilé, one honodin biccác no goríba, ítara to manúic beci, biccác zehón no goríba, tóile one ek kas goró, soforot neinibálla gúra lo." Gúra lowa báiye, iín tofsiror hotá, kissá no. Gúra lo. Gúra lowa bái, ela hoódde thík asé, gorom faní do. Ítarare zuit gorí gorom faní hábo. Hábai baade one gúra loi duñriba. Aññí yó ítara sohó beggún ene duñriyum. Gorom faní hábai. Malik gúrar uore duñrer. Ítara yó dode hái fisé fisé duñrer. Duñri duñri hoddúr zai no toóre. Ítara háil de gula gala fol fula tol. Iín moziyóre aijjó fehéna boni no toóre. Tottaza tottaza tágiyói. Zeén niki fet bora, fet borar mazé abbar gorom faní háiye dóile, ekka gorí duñijjer ar olhot olhot beggúne bumi gorí di, esposto zahér ói giyói hone hone háiye de. Hékmot keén? Hékmote Lukma cu tano tano mot. Hékmote Lukma cu tano tano mot. Cun darayat hekmote Robbe Wodud. Zodi uggúa Lukmanor zodi plan endilla óit fare, uggúa Lukmanor siyasotottú zodi hári no fare dóile, e Lukmanore hekmot ín diye de hone? Aró dhoóñr gorí. E Allar hekmot hondilla óit fare, yáttun aró beci. Allar hékmotottú háli ói no fare. Tóile hékmot Allah pake Hozorot Lukmanore dan goijjé. Ayat ibát hoódde, zeén hékmot dan goijjé, eén cúkuriya ada gora foribó ya. Hoór, Allah hukum dedde, "Ó Lukman, toré zeéñtte aññí hékmot di, elom di, siyasot di, toré zeéñtte niki aññí amolor toufik di, anishkur lillah, tui ekka Allar cúkuriya gor." Tóile Allaye demak dile, akol dile, foicá hori dile, ze honó kessú Allaye dedde óile, yíanor hámaka cúkuriya ada gora fore. Kiyá? Allah hoódde, "Anishkur lillah." Allalla cúkuriya ada gor. Hoódde cúkuriya ada goille laf har óibo de. "Wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi." Ze niki cúkuriya goríbo, cúkuriya goré de yíanor laf Allattú óibo de no, Allattú óibo de no, nizolla óibo de. Ze niki ziyánor cúkuriya ze ada goríbo, yíanoré Allah pake íbaré barái barái dibo ya. One elómor cúkuriya ada goijjó, elóm barái dibo. Malor cúkuriya goijjó, mal barái dibo. Sogór cúkuriya ada goijjó, barái dibo. Sogór cúkuriya hondilla huzur? Sogór cúkuriya mani no saito hoiyé de ikká no soón, átor cúkuriya mani no dóitto hoiyé de no dóron, hanor cúkuriya mani no fúinto hoiyé de no fúnon, iín óilde azar cúkuriya, córiror cúkuriya. Ar uggúa elómor dik diye cúkuriya, ar uggúa thiañ fucár dik diye cúkuriya, mal doulot diye iínor cúkuriya ada gora. Híinoré cúkuriya ada goillé barái dibo de, homai dibo de, barái dibo de, iín laf óibo de har? Nizor. Yíanolla hoódde, "Wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi." Ze niki cúkuriya goríbo, cúkuriyan honókiyolla faida óibo de no, nizolla faida óibo de. Hoódde no goillé keén óibo? "Wa man kafara fa innallaha ganiyyun hamid." Ze niki cúkuriya no goríbo, ze niki naformani goríbo, ítar laf óibo de no, bolke ítar hóti óibo. Tui cúkuriya goillíyo no goillíyo, Allar kessú hóti no óibo. Allah óiliyo Allah táibo, no óiliyo Allah ódode táibo. Tor cúkuriya gorar honó dorkar nái. Goillé tor laf. Ín ayator maáni hoiyé dé ze. E juwan bái, Allah pake onore ekkán juwani diyé, onore ekkán háyat diyé, háyat yián one zodi kodor goró, cúkuriya adai goró, Allah pake onor juwani gánor mazé Allah pake borkot dibo. Ar noóile onottún eén hom boicor mazé sul dari fagi baade kuwani cúru ói zaibo. Onora sanda tanda goré dé, eçé ekká bec gorí fúno ayat íba. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Cúkuriya goillé bondare hámaka bara dibo, nemotore bara dibo. Zodi cúkuriya no goródde óile Allah pake bonda íbattún diyé dé nemot yiánore otometik hári loi félaibo. Cúkuriya gorón mani Allar hukum fura gorón. Cúkuriya gorón mani zar zar cúkuriya talla talla alok saiyó. Ín beggún mal, sompot, elóm, aza, somosto jinis diyé dé hon? Hone diyé dé? Tóile hín beggún Allaye diyé hon? Allar hamdó gorón, Allar cúkuriya gorón. Allaye diyé no hoi baade hone kiyé diyé hoódde óile Allah pake yián de duniyait táite hári loibo loibo. Abbar oçá hottún kiyamotor din cokto kothín azabor mazé mubtola goríbo. Onora ayat no buzíba, mesal dile buzíba. Ek góror mazé fuaré biya goráiye, kissá cúru goijjé dé Moloi Sulemane, sobai hoiba saiyó, mesal didde buzíballa, kitabor hotá uddá noó, añár banaiya hotá. Mesal loi buzíballa hoóidde. Ek góror mazé fuaré biya goráiye, biya goráiye dé héçe, ó bafe fuaré hádiya dedde bóle bicí azzu gorí. Ó maye, maar dinna ekkán gar cál, cítkale biya gorér tó, maar dinna ekkán cál fuaré di félaiye. Ki diyé dé? Hádiya diyé dé. Binna fozoror mazé noiya biya goijjé dé manúic. Gaar mazé berai loi saar duanot zeéñtte boiccé goi. Serora hottún berai dóri bondú bandoiye hoódde bóle, hóde uçá, tore hoóror mazé keén ador goré hone óibo? Eén cúndor keén cál ekkán tore di félailo, hone diyé dé ó bái? Hóde íte hoódde, hóde hoóidde riya bicí ador goré. Yián hontú diyé dé, hone diyé dé yián, hóde añáre uore diyé dé. Asóle diyé dé hone? E thibil ziyánor mazé binibar loi saá loi binna fozorot hár. Oçá hottú ar e siçor mazé bafe boi duañ thaner. Inde no deké eçé. Baf asé dé oçá hottú ite no deké. Fuinna mottor fua zaibar agottún góror mazé maare zai bóle botbodhadde. Ei! E hoiyé dé haré? Ehón bouwor nam dóri dhakon aib tó, étalla nam dóri no dhaké. Ki hoó dé? Ei, étalla tó gorur nan estemal goré. E hoó dé étalla. Nam dóri dhakiba, sunnot. Nam dóri dhakiba. Bouwe zamaire nam dóri dhakile kuara sári fele, íba ki? Bouwe zamaire nam dóri dhakon ó sunnot. Sáhabaye keram ólor bibiyain de zamaire dhakito de, "Ya Aba Abdur Rahman", dhakito de, "Ó Abdur Rahman, ó folana, ó dosana", nam dóri dóri dhakito. Yián óilde sunnot. Nam dóri dhakon sunnot. Yá ma zamair nam bóle dóri no fare de. Hóde yóggo endilla de, yóggo yá en goijjé de, yóggo honnúa abar? Yóggo, yóggo ki? Nam dóri hoilé ken de? Añí góror mazé bicí takid diyanore, añár nam dóri hobi esposto. Nam dóri hoilé ken, nam dóri guná niki? Abar tui hoilé bóle kuare hon sári felibi ki hotá? Hotá añár loi tui tai maitté de, mari nak lamai félai ar. Ki hoiyé de? Tui hoiyé de tui. Tui hoilé mottor nak lamai féla foré niki? Tui hoódde íbar dhíkka. Eén mozar báca, eén uggúa muhábbot ana cobdo nái uddúa. Háram nái. Accá, zamai boro né Allah boro? Ó Allah, tui basai lo, enga hoiyós, Allar loi beyadobi goijjós toi. Allaré kiyólla tui hoiyó? Yián óilde muhábbotor cobdo, tui hoódde cobdo íba. Bondú bandór dormiyanor mazé uggúa turiye tariye estemal ó. Ar íba óilde Rohingya smart báca íba. Turiye íba. Tui tai hoódde íba ari. Añár loi endilla sollíl abar. Zadi mura wa ek zagat manúicor nam dóile eçé bidiyó tuli zaibo tó, besara ossó fúnile tunile hoibó. Ene yá óiyo fúnibo de. Lal dari loi muta manúic. Estániyo. Híbaye rastar hañsa loi saár duanot boiyé, e bari zettór moloi óibo goi. Ruáingga moloi óile nam dóriyóre hoibó, "Ói, tui keén asós, gom asós né, bát tat háiyos né?" En hoó. Mani turé taré estemal goré. Aññí Teknafottún jumá forai aiyí dé, añáre eddin uottú dham mari hoór. Saár duan ekká uore mikká, mani haindát mikká deri. "E Sulaiman, keén asós, hontú aiyós dé?" En hoiyé añáre. Te aññí hoiddé, "Badde, aññí bála así, tui keén asós?" En hoiyé. Mani e duan furaiya manúic. "Tui keén asós?" En hoiyé, sok tok tíyali gorí félaiye. Aññí hoiddé, "Badde, sok tok tíyali gorá noforibó, añára Ruáingga toó báca endilla dé." Edin loti ar honódin tui nohó. Toi íkka zaito saidde no, muán hoiddé, tui báca hoddé íba mozar báca. Íbar mazé kella nakkó lamai félo, cún cún. Ar noóile íbaye tui hoilé, one aijja loti ki ze en hoiyó. Mani yián cíkka ari. Íbaye zodi tui hoó, íbaye mani futunir mai. Baade one hoibá dé, ki ze ki hoódde ze en hoiyó na, thík ói zaibói ekkuare. Háiri, hoitó saidde no, ek hoçé giyé dé. Górot ai baade hoódde, "Héi, héi," hoi dhak diyé dé haré? Ma, fuar maare. Dhaki baade hoódde, "Tor fua, tor fuaye en goijjé, en goijjé." "Ki goijjé?" "Saár duanor mazé boi baade añár maar dinna ekkán ulaci dibálla rakkílam dé, maar dinna ekkán calóre di félaiyí dé, tor fuare muhábbot gorí." Saár duanor mazé bondú óle fusár gorér ar, yián hone diyé dé, en hoiyé mottor bóle, hóore diyé dé bóle. Hóore diyé dé, cal dé lobi dé lobi, ailé longigán uddá kúli loi duñra di félai, sanóle tui zaisgói. Kiyá aññí di baade hone diyé hoór? Hóore diyé hoódde tolla. Allah hoódde, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Ó duniyar banda, zodi aññí cúkuriya zin, aññí tore zin neemot di, inor zodi cúkuriya ada gorós, mani aññí di buli hoós, añáre zodi ekrar gorós, yíanore aññí barai diyum. Zodi aññí di nohói baade, oinno honokiyór taarif zodi goródde óile, aññí cúkuriya nogoríyore, oinno kiyór nam loódde óile, hétte aññí di diyan hári loiyum loiyum, kiyamotor din kothin azabor mazé mubtola goríyum. Maiye longi uddá hári loiyé fán óibo. Cal baade. Kiyá? Ze diyé, íbaye diyé hoó foribó toó. Zodi eén hoitó gaiya, "Ó bazi, babaye more beci muhábbot gorí diyé dé yián, mammar ulaci dibálla rakkíl dé, maar dinna, more di félaiyé dé." Eén zodi hoitó bafe fúnito bóli, górot zailé, "Ei, tor fuare añár suuni longi foóru loiyé dé yián di félai," eén hoitó. Ar ekkán barái dito dé uá, bafe diyé hoiyé dé tálla. Toh hoitó saidde, "ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد." Cúkuriya goillé laf har? Dhoóñr gorí hoó. Cúkuriya goillé nizor laf. Toh nogoillé, "ومن كفر فإن الله غني حميد." Cúkuriya nogoillé, oboicco ódode Allar gán, Allalla borabor apna zagat táibo. Hóti óibo de añár, otometik añáttun Allaye neemotore hári loi félaibo. الہی حمد سے عاجز ہے یہ سارا جہاں تیرا، جہاں والوں سے کیوں کر ہو سکے ذکر و بیاں تیرا۔ زمین و آسماں کی ذرے ذرے میں تیرے جلوے، نگاہوں نے جدھر دیکھا نظر آیا نشاں تیرا۔ تیرا محبوب پیغمبر تیری عظمت سے واقف ہے کہ سب نبیوں میں تنہا ہے وہی ایک رازداں تیرا۔ نہ دولت سے نہ دنیا سے نہ گھر آباد کرنے سے، تسلی دل کو ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے سے۔ Cúkuriya adai gorí soó na, cánti beggún éçe. Urdu ceér inor maáni hoite hoite cómoi gin beggún zaibói. Étella dhairek eçé aiyé ódde súra Lokman. Yá baade Allah hoódde, وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه. Héilla binna eén hoi faribá, añára héilla súra Lokmanor waz fúni de eén hoi faribá. Yían monot táibo né náki nummala ki monot táibo de? وإذ قال لقمان لابنه. Allah formadde, ó nobi, yad gorí soóna. Hon hotá? Zeéñtte niki Lukman alaihissalame nizor fuare hoiyé, libnihi, nizor fuare hoiyé, ki hoiyé dé nizor fuare? Wa huwa ya'izuhu. Fuaye, bafe zeéñtte fuare waz goijjé, iín ekká monot gorí soó. Ummot ólore tuñí zanai do. Lukmane nizor fuare waz goijjé dé, waz. Waz iín ó nobi tuñí zanai do. Kuranot zanai dé dé nobir maiddome. Wa huwa ya'izuhu. E waz goijjé dé ki? Ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la zulmun azim. Dhak di hoódde Kuranor mazé, ya bunayya. Ya bunayya mani, ó fut. Ibáre hoódde Arobir mazé, ya bunayya. Ó fut hoitam né toré? Kuranor mazé, Arobir mazé, ya bunayya mani, añárar bácar mazé ki hoódde? Ó fut. Foila cúrur mazé Hozorot Lukman alaihissalame nizor fuare foila cúrur nosiyot gorédde, ó fut, la tushrik billah. Ó fut, Allar loi círik nogoris. Foila cúrur nosiyot ki nogoris? Círik nogoris. Óde círik ka mana kya hai? Bazarot bese né? Círik ki? Círik hoódde ibá de aijja fúnir de cobdo ibá. Círik ene nam fúnir. Círik guná engo óidde. Bout kiyé círik guná kiyóre hoó añáráre gura táite hoitó. Ó buk, tui círik guná goijjós. Eng hoitó de, ó fanir mazé tíyaiyóre mutilé. Círik guná bóle. Eng hoitó, onorá no fúnoye? Eng hoitó. Yían dhor dito duwa, mani círik guná mani dhoóñr guná, onnán yían no buzáito. Tóile círik guná hoódde haré? Córik gorón, Allar loi córik gorónor mani. Círik gunar mazé bout dhoilla guná asé, círikor tofsil goillé gura waz fúrai zaibi. Círik haré hoóde? Círik hoité hoité ziín somazor mazé bicí bák solé, éntu hokkán dóri di bicí no. E lamba rastát tíyai hoóiddiya, soón né kiyá? Boro círik, duniyair mazé sobsaite boro hon? Cóñço gorí hoódde Allah bóle. Fuain ekká sóli bóle, honó uggúa fua do na. Sobsaite duniyair mazé boro hon? Honikiyóttu zodi kosom há foredde óile, Allar namor kosom háibolla Rosule hókum goijjé. Honikiyóttu zodi mojburan kosom há fore, héñtte Allar namor kosom há foribó. Rastar namor no, Baitullar namor no. Kuran dóron foijjonto Kuran dóre diya, Kuran dóra, Kuran dóra ódde círik guná. Kiyá, Kuran boro né Allah boro? Kuran mohluk né hálek? Mohluk. Mohluk loi kosom há no zaibó. Tóile Kuran dóriyóre matát loiyóre sóon gorí gorí zodi honikiyé biccác de, Kuran matá uore loi hoóiddiya, memborot tíyaiyóre Kuran loi hoór, ezzonore ezzone Kuran dóri dóri biccác dór, en ódde óile yían ódde ki guná? Círik guná. Nam dóille har loi dóra foribó de? Allar loi. Ó hotá, Kuran loi kosom háile kosom ói zaibó kintu. Kosom no ói no táibo. Eçé hottú círik guná yó óibo, eçé hottú ki óibo? Kosom ó óibo. Zodi kosom yían báñgile koffara yó diya foribó. Fuar matá dóri hoóiddiya, fuar matá dóri hoódde bóle, enkén zoura manúic duniyait. E rizik dóri hoóidde, edin ek garit ezzone hoiyé, hoóde, ki hoiyé de? E rizik dóri hoóidde, en ekkán hoiyé de. E bidda, ó bidda. Fúañti fua accíl de, fúinne de ba. E bidda dóri hoóiddiya hoóde. Ki círik só? Círik guná. Fóte fóte rasta rasta añárattu fori giyé goi hoóidde no fari. Mani ziyán Allar uore borosa gora fore, yían añára mahlukor uore borosa gorí boi táikki. Endilla ekkán círikottú basibálla Hozorot Lukman alaihissalatu wassalame foila cúrut nizor fuare nosiyot gorédde, ó fut, círik no goris, círik no goris, la tushrik billah. Allar loi córik no goris, círik goródde óile círik yían cóñço no. Inna shirka la zulmun azim. Círik hoódde yían cóñço guná no, cóñço guná no. Círik hoódde yían bicí boro guná. Sai, círik hoódde yían bicí andár. Yíanottún aró boro guná nái, yíanottú ekká basis. Círik gunáttu basibálla foila cúrur mazé nosiyot goijjé. Añárar fuain dóre honódin buá garái, Ó fut, cirik guná nogoris, enten hoilam de honódin asé né? Otoso Allaye e Hozorot Lukmane nizor fuare nosíhat goijjé de hín muhábbot lagi, hín fosóndo lagi, ekkuare íbar name sura nazil gorí kiyamot aiyé foijjonto gúra musolmanolla nosíhat banai diyé. Añára inore folou nogorí. Cirik nogoris ó fut. Eddúr cirik nogoris hoódde hotágan hoói, cirik guná hoódde yían hottór, yían ho kezi, yían maf keéngorí goríbou? Allah arek ayatot formar, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Allah pake cirik guná baade duniyair mazé zoto dhoilla guná asé, hín beggún toba goille maf gorí felaibó, kintu cirik guná Allah taala maf nogoríbou. Toi cirik guná zodi maf nogoré, kobira guná one sur goijjó, one zena goijjó, one oinno oinno zedún guná ham goijjó, hín beggún toba goríbar, hín beggún abbar safai dibar, Allar hañsé toba goríbar ekkán suzuk asé. Kintu cirik guná ziyán hoór, yían toba goille ói zaiboi náki ar kessú gorá foribó? E sombonde zai alok mosola. Ki gorá foribó? Tojdide iman, manúic íballa zoruri. Noya gorí iman ana foribó. Tóile cirik guná ziyán hoór yían ho kezi buzíte, kobira guná ho kezi, sogira guná ho kezi, honnán keéngorí maf goríbou? Fúniba né náki zaiyum boi? Honnán ho kezi fúna noforibó? Sogira guná ho kezi. Haré hoóde sogira guná? Kobira guná haré hoóde? Cirik guná haré hoóde? Yían buzíte sailé onottú mesal buzá foribó. Ar noóile nobuzíba de. Ar noóile añí eddúrot hoói zaigói. Sogira guná, one zodi duniyait ze honó ham, bala ham goijjó, sódka goijjó, nomaz foijjó, maf ói giyói. Ettór, eddúr bari. Kobira guná, sógor faní zari zari, Allar hañsé toba goillé maf gorí di felaibó, maf ói giyói. Cirik guná hoódde yían, sógor faní zailleyó maf noóibo, nomaz forat táileyó maf noóibo, yíanolla alok gorí iman ana foribó. Eddúre buijjó néki? Añára mone buzó. Buzíbolla onoré uggúa mesal fua foribó. Ek góror mazé biyai beraito aiccé. Iín abar kitabor hotá noó, onoráre fitine hoóir añí. Buzíbolla hoóidde. Biyai beraito aiccé de héçe, biyaire to cúndor gorí bát faní diyé, galot dimottor biyaiye sokku wal tuwal kuñrai félaiyé. Kuñrai félaiyé ar góror zibá manúic biyai asé, góror biyai eri, beraito aiccé de biyai noó, góror biyai. Híbaye hoódde kuwal ká kuñrailó, salonot ki somossá óiye? En hoi hái saádde anoni. Ó bazire, anoni zeéttu óiye, ar lamar mikká nozar, mani fakgóror ikká nozar. Ikká gilé te maramari solibó. Nobuzé? Maramari solilé mottor meheman uggúa nái né? Meheman uggúa asé, uçé zodi maramari solé, yían ekkán dhoóñr aib óibo. Etálla nisor mikká nozai. Biyaire hana tana hábai, nal gorí, redi gorí, biyai solo bárai digói. Góror biyai bútore giyé né hono? Namate? Noza. Biyaire bára dibolla bair ói giyói. Zai baade bil fargara di cúndor gorí elakat foóñsai di, aibar somot de nunna hosí uggúa átot loi aiyér. Ó nun no de dóa. Ekku barit bañza godi manúic nunna hosí. Eé, íba. Kintu bouwe eçé kiyal gorí félaiyé. Lamar mikká ikká fakgóror uzu nogóli, fuaindór bafe biyaire kene bára dito giló. Hámakka eçé ki somossá óiye buli hoói, bafe sindi loofadde, átai tuwai loofadde, salon anoni óiye. Ói aijja háiye. Ya ki gorá zai? En hoói cúndor gorí te goromottún zamai gór mazé aibar agottú agottú toratori gór mazé thungkar dana accíl de híin loi, oloidor faní miyadi, oloidda mikká uggúa corbot redi gorí félaiyé. Ki goijjé de? Corbot. Arekkán toila átot loi, cúndor gorí ekká gorí sañzi mazi, mekap tekap mari baade híin loi dorozat tiyai. Ó zamai górot golibar fúañre fúañre, goromot aiccó, beci gorom lager néki? Sóuwa gam zorer wa, dóro age ekká gorí corbot hoó. Enten gorí gorí Cúndor gorí mukottú zeéñtte gam-tam fusí loi, corbot-torbot diyé, hedduror mazé oçá hottún na hosé nil diba, no dehé fán gorí fissá félai diyé. Áñci di félai. Áñci di félai heddurot. Áñci di félaiyé dé, nuinna hosé zibá ainníl, híba félai di félaiyé dé, áñci áñci faní ói giyói dé, durot maf ói giyói dé, mara sára ki diyé dé? Córbot. Córbot diyé dé, thungar córbot. Eçá hottún mattor ekkán toila loi gam fusí loiyé dé, eddúr loiyóre razi ói giyói. Salon anonir guná yián, salon anoni óiye dé oforad kosúri yián, dhoóñr né cóñço? Cóñço no ní? Salon anoni hoddé yián ettór hotá noó to. Yián ekkán cóñço, sádaran kosúri óiye dé yián, maf goitté honó hañda foijjé né? Mató na ze? Maf saá foijjé né? Noforé. Cúde eçá hottú córbot diyérar, mukkán fusí loiyérar, sáñzi mazi ekka rañga gorí deháiyerar, otometik, otometik maf ói giyói. Ó duniyar musolman, añára zeéñtte suçu saço guná gorí, suçu saço ziín kobira guná noó, ene sádaran guná zeéñtte goríyum, iín añárattún nomaz foillé córbot diyé fán, uzu banailé córbot diyé fán, sódka goillé córbot diyé fán, bála ekkán hotá hoilé ekkán toila loi muk musi loiyé fán, mafó saá noforibó, bála ham gorónor duara oçá hottún suçu saço guná iín otometik maf ói zaibói. Ya fúañti fúañti musi dibar cómot mazé eén hoiyé ya. Hóde ót fai, guccá kiyólla óiyo? Biyaire anoni salan hábaiyé dé tálla di. Ocúbida nái, añáttu górot kuñrí uggúa asé, añár bor dinna. Mammaiye diíl dé íba faillí dé, cíto foijjé toó, dhúm fiçá banaiyum, onor biyaire abbar dawot diyó. Pam diyé diya. Íba tarík aiyér, cíto zehón zut gorí foijjé, biyaire hoódde, "Ó biyai, solo, tuáñr biyainire hotá ekkán accíl. Soujja fua uggúa duanot asé dé, ítare di feçáiye za. Añára aiyír buli hoóis, fiça-tiça banai reçí goitté hoóis. Ó zoráibo hoiyé dé íba zorái félaito hoóis." Hóbor hoiyé toó. Hóbor hoói baade háibolla zeéñtte biyaire loi duan-tuan bondó gorí zar, zadde honó seéñs-súñtor awaz nuaiyér. Bouwor abostá ekkéndilla betailla betailla mikká de ibá zane toó. Hóde, "Ó biyai, ekka gorí ottiyó, aññí ekka goli sai," buli hoói, fakgórottú goli saádde, sular mazé oin toó duror hotá, sái uddúa nái. Eke tui boi ká táikka hoós, kurá zoraibi hoóidde noó ni? Hotá hoódde né, añár boro mirasi kurá íba. Ín aññí tuáñre edin guccá uiththé buli guccá faní goríbolla hoiyí dé. Noó, zora. Ela maramari dile toó óde biyai fúnibo, keén goríbo? Ehón hoódde thík asé tóile, aññí baade baáire biyaire tiyai táikke dé, biyaire hoódde, "Ó biyai, tuáñr biyainittú bóle gal amer. Hospital bótti goijjé, honó ekka gorí tiyaibá né honó, aññí ekka sai aiyí, tiyaibó né ki ar íba? No tiyaibó." Hóde tóile ógga biyai zaigói. Kosúri yián cóñço né dhoóñr? Dhoóñr. Foóila toó salon anoni óiye dé, hom az hom hái óile faijjé. Ebaror gán hái uddúa no fare dé óile cóñço né boro? Dhoóñr beizzoti gorí félaiyé. Giyé goi, zaigói baade, hazinna abar bará diyóre aibar cót, foóila ainníl dé nuinna hosí, yala aibar cót mazé eskulottún loi aner dé uggúa rod. Nuinna hosí dóro né rod dóro? Rodor fiça solibó aijja. Ibá yó ót fai félaiyé, hoói no faro aijja keén gorí féle. Hóde aijja toó córbot dile adde, toila loi musi dile ham no óibo. Ekka gorí sañzi mazi nalom buli hoói, cúndor gorí sañzi mazi naloi, ekki gorí bam loi, ator mazé bam ekka gorí loi, dorozar mazé tiyai roiyé, toratori zamai zeéñtte goillé, kessú no sai, edduror mazé, théngor mazé sójidat fori, hañdani nuailé yó bam ator loil de hín borai di, sógottún faní anai. Zeéñtte niki théngor mazé gorom gorom sógor fanir fúça félaiyé, zamaiye hoódde bóle, "Ei, tora aññí gorí maijjum bála thaijjón niki, sówa ki hañda hañder wa, uth, uçí zagói." Ibá no uçé, "No, aññí no uiththúm, maf gorí diyó no hoó." Uhúm, no uçé, bola zuri tulí baade, hóde, "No, ainno diba, félai do." Bola zuri, zetún maf gorá no fare, etún hañda accíl né no accíl? Tóile biyaire kurá zorai hábaibo hoilde, yían no hoibó de tolla, boro oforad yían maf goitté sogór faní loi diya foijjé náki córbot loi óiye? Sogór faní loi ówa foribó. Sogór faní zeéñtte félai faijjé, gorom gorom thengor mazé foijjé rar. Etó boro ekkán kosúri, biyair montú etó córom diyé dé, etó boro kosúri, yían uddúa ki ói giyói? Maf ói giyói. Ó duniyair musolman, kobira guná ziín gorír, zua kélaiyí, bol kélaiyí, misá hotá hoiyí, gibot goijjí, aró ittadi boro boro guná ziín goijjí, iín beggún zodi añára oçá hottún sódka goríle, nomás forat táile, iín honódin maf noóibo, iínolla estera. Allar hañsé toubar nomás fori, Allar hañsé hát tulí, sogór faní zari maf saá foribó. Maf sailé guná yían ebba nógoré fán ói zaibi. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Toba gorír na, guná age goijjíl de íin ekkuare nógoré fán. Ehón maar feçottú neillé fán. Sogira guná faiyó né? Ó bái, taráre nái. Sogira guná faiyó né? Kobira guná faiyó né? Ar ekkán ki guná asé? Cirik guná. Ótode biyar eçe zai. Ó duanottú tái fuaye zibáye fana eçá, foittó din zibáye bát eçá, íte bóle ar din zaite deri gorér ar. Dóñk di fusár gorér de, "Uçá, tui bát loiyóre foittó din deri ká gorós?" Eén hoiyóre hoódde, "Ó bazi, ó mamu, iín to honó añár duc noó, iín añár kosúri noó." Kintu har kosúri? Hoódde, "Aññí foittó din bátolla zaide thaimot eçé uggúa bool hát gonzi gat di théra mikká uggúa hala manúic boli gorí bóiyoré halammal loi gofat táke. Te añáre bát bari nodile aññí hontú aintám, iín honó añár kosúri noó." Óra, iín aijja hoódde ni tu? Yar age nohobi né? Ya asé né? Hoódde ehón uddúa asé nogot nogot, zaiso. Dham gorí zaf bañdí. Bil fataijja siri aái baade, agottú zanalattú hát di saádde ói, théra mikká hala manúic, bool hát gonzi gat diya, fan hái hái ego fanó gofedde halammal loi. Eçé hottú doroza be goli zaite zaite, uite untú zanala fari zeéñtte niki duñr diye, ehón oforad ziyán lof faiyé yían foóila anunir guná, nahábanir guná, náki yían boro? Hon asé? Yían birat boro iín. Yáttun aró boro ar nái. Nái kiya huzur? Buzái di. Ela uite ze dái giyói. Biyai aste gorí neeli duanot agiyói. Gorom mazé ar noza. Kol goille risib nogoré. Bála ham zedún daháibo de hók goi, iín kobul nogoré. Eén hoó. Aññí none tuáñre añár borottú aní aní hábailam de, durus kura hábailam de, tuáñlla none aññí edún goijjí de, tui añáre yíanka maf gorí di nofaror, eén hoibólla fún uddá risib gorái nofarer. Nogoré iín tin hazor nuaiyár. Mani zoto bála ham goijjíl iín ek beggún faní ói giyói kuar yíanor dara. Yíanor dara iín beggún céc. Ehón hoódde, thík asé, ó kura uggúa accíl de, ó maar din nái ba zoórai di feçái, keéngoré sai. Cúndor gorí zoórai, ros gole fán gorí gorí zeéñtte di feçáiye, yíano kobul nogoré. Ite loi zai baade ailla fúari, mani bát añçá de fúaiba. Loi zai baade moóntu loi zai hoódde bóle, hoódde mamu, aññí de bicí moza óiye, fotór mazé goli zargói de, endukká loi háice, ite bicí añçá. Ekká háice na. Hoódde iín nohós, tor mami dhúro bútottu boitto hoógoi. Eén hoó, iín ar kobul nogoré. Noká gorér. Kosúri uán cóñço né dhoóñr? Dhoóñr. Íbaye zedún bála ham goríbo gorók goi, kura no goru hábaile yó, ar iínoré honódin hazor nuaiyér, kiyá goijjé de yían oforát, ettór oforát, ze oforát maf gorá noza, bála ham duniyar gín beggún goillé yó, oforát yíanoré honódin ar maf gorá noza, goijjíl de híino kobul gorá noza, híin beggún fore zagói, híin beggún borbad ói zagói. Kiyá yían borbad ói zargói? Ite hoódde, añár hái, añár loi, añár górot táki, eén uggúa hala bolot uggúa loi, sára din tui gof hoódde, yían to añár oforát, boro oforát, añár hái añár loi, añár górot, arezzon loi keén hotá hobi, yían aññí boddac nogoijjóm, bála ham ziín goijjós iíno beggún keliyar, sámne tor zedún bála ham dahábi iín ekkáno kobul gorá zaito noó. Allah hoódde, ó bonda, zeéñtte niki añár hái baade, añár loi baade, añár duniyait táki añár bonda ói, tui keéngorí arezzone diyé, arezzone goijjé, but fuzibi, añáttun aró dhoóñr honikiyóre hobi, yián aññí honódin bordac nogoijjúm, tui zoto bála ham goijjíli, beggún borbad zaiboi zaiboi, sámne goríbi din ekkánó házar no aibó. Kiyá cirík guná Allaye maf nogoré, maf goríbou, noiya gorí abbar iman ana foribóu. Tói maf óibou. Yá sógira guná adde kobira guná kezi maf óiye né ze? Óile ela aiyó. Cirík guná céc. Yárfore ayator mazé siriyel dóri mazé hále ekkán jumla mutaraza hísabe hotá goli dir. Allar cúkuriya adai goitté hoiyé, Allaré mana foribóu, Allar loi cirík gorá nozaibóu, héen noó ni? Héen. Ehón tóile hotá manibolla Allah pake maa baforé yó tulí diyé. Maa bafor hotá mano, hoiyé né nohó? Toi yar age hoiyé dé Allar gán mani faribá dé. Ar zonor gán mana nozaibóu, héen hoiyé. Yá mazé hále maa baforé mana foré dé ayat íba aní der. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. حملته أمه وهنا على وهن. وحمله وفصاله في عامين. أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Allah hoódde, aññí ói insán, toré beci taakid gorí dir, tor maa bafor tottún beci bálai bortau gorá foribóu. Kiyá? Tor maaye toré feçor mazé raikkíl dé, hámolor mazé raikkíl dé, coktir uore cokti loi, dukkór uore duk bordac gorí. Héndilla maa, ze maaye niki 2 bosór foijjonto toré dud hábaiye, hé maar loi naformani nogoris, maa bafor hotá tottú mana foribóu. Yá hoódde, أن اشكر لي, añár cúkuriya goríbi, yar baade ولوالديك, yar baade tor maa bafor cúkuriya ada goríbi. Tóile ehón hotár mazé Allar cúkuriya ada gorá de, tor maa bafor cúkuriya ada goríbi, yar baade Allar cúkuriya ada gor, Allar cúkuriyar baade tor maa bafor cúkuriya ada goríbi. Ehón Allar hókum loi, Allar gán loi, maa bafor gán loi zodi no, har gán mana zaibou? Allaye har hotá mainto hoódde? Allar hotá. Abbar eçé hottó hoódde maa bafor hotá mano. Maa bafe zodi eén ekkán hókum goré, ziyán har muhálef, dhoór gorí matilé zurot dibe uçí zaibi. Har muhálef? Allar muhálef. Allar muhálef ziyán gorér, yían mana zaibou né nozaibou? Hoór de ayatot, وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Allah hoódde, zodi maa baf dini zone tuáñre zodi eén ekkán jinisor hókum goré, ziyán tuáñttú elóm nái, yían mani tuñí ziyán goittó hoór maa bafe, yíanor sombonde tuáñttún honó elóm nái, yían mani yían ze boro guná, cirík guná, hoto boro de yían tuáñttú zana uddá nái. Héndilla ekkán zodi cirík gunár zodi, kobira gunár zodi tuáñre hókum goré tuáñr maa bafe, فلا تطعهما. Hétte tuñí ar maa bafor hotá nodóriyo, nodóriyo. Maa bafe zodi onoré guná hamor mazé mubtala gorá, guná ham goríbolla hókum goré, gorá nozaibou. فلا تطعهما. Ziyánor sombonde onottú zana nái. Hé, bála ham goríbar hókum to goillé to uddá añára nogorí. Tobe bura ham goríbolla zodi maa bafe hókum goré, maa bafor hotá hámaká mana foré de gorí de, eén hoó nozaibou. Tóile Allar hókumor baade maa bafor mainte hoiyé thík asé, kintu thík táile yó maa bafe zodi córiyotor baáre hókum gorédde óile mana nozaibou. Hóde huzur, aññí tin silla háitti to. Ó baazire añáre hókum gorédde, aññí no háçibou. Aññí bóle nomás foré de ín hoóidde bóle, góttu añáre neeli bou loiyóre zuda gorí didde. Ar añáttu táite mon nohór, ín óile benomazi ókkol loi. Baf benomazi ói giyé de, fua silla háitte to. Benomazir bóle dóijjo uddá no háito hoiyé, amiccá feétalla no hádde. Ayatot ki hoóssa? وصاحبهما في الدنيا معروفا. Nodóitto hoiyé diri Allaye, oçá hottú zodi tuáñr maa baf kafer óiliyo, yade benomazi de. Zodi kafer óileyo, hétte uddá, وصاحبهما في الدنيا معروفا. Duniyair mazé maa baf zodi kafer óileyo, tuñí zodi uggúa Allar woli óileyo, hétte uddá maa bafor loi tuáñttún bálair bortau gorí za foribó. Maa bafe zodi naformani goríbar hókum der, maa bafe nomás dua noforér, héen uddá óile maa bafor loi alokówa nozaibó. Honódino nozaibó, bálair bortau duniyair mazé adai gorí za foribó. Iín aññí hoiddé né, Allaye hoódde Kuranot, esposto ayatot. Uñça sura Lokmanor cúru óite zaidde bicí, yían mone raikkó. Allahu Akbar. Mana nozaibó. Maa baforé duniyair mazé bálair bortau gorá foribó, ebe zodi ki óileyo? Kafer óileyo. Kafer óileyo. Tóile ítara zodi onottú zorurot foijjé dé maa baforé hédmot gorá, hédmot tán maa bafolla hámaka laibó. Yían óilde maa bafor cúkuriya adai gorón. Maa bafor hédmot maa bafolla gorá foribó. Maa bafottú zodi thiañ foicár zorurot ódde óile, amodonir zorurot óile, kafer óileyo onottún amodoni borabor gorí diya foribó. Goillé, bálair bortau yían goillé, Allaye onoré borkarar rakíbo. Endilla ekkán Amerikar góthona asé. Bicí mochúr góthona asé. Yían ebbe dhairek Ainul Yakin, Toki Usmani rohmotulláhi alai nizor kitabot leikké, Molfuzatot leikké dé, Pakistanottú uggúa bóle Amerikar zoñlor mazé uggúa manúic táke, bicí mustajabud dawa. Dua goillé mottor Allar hañsé garanti kobul ó. Endilla uggúa manúic, íbar nam Abdur Rahman mone goró. Abdur Rahman namok manúic, íbar hañsé mustajabud dawa. Íba manúic, íbar hañsé dua saibólla Pakistanottú giyé dé uggúa manúic. Zai baade Amerikar zoñlot lami, maincóttu fusár gorér, "Ó bái, e zagar mazé uggúa Abdur Rahman namok manúic mustajabud dawa, sinó né honó?" Óde nosini. Honó honó hoibó. Engoitte engoitte zaite zaite ar uggúa manúic lof faiyé, híbaye duwa cúororé gusól gorár. Duwa cúororé ki gorár? Gusól gorár. Gusól gorár de manúic íbattú fusár lodde, "Ó bái, e zagar mazé uggúa bóle mustajabud dawa Abdur Rahman namok manúic asé, íbaré honó tuñí sinó né?" Fúañti fúañti hoódde, "Híba aññí ri." Íba ki hotá? Tuñí óile tuñí cúororé gusól gorór, nafaikka cúor hodin. Íba ki hotá? Tuñí kiyá mustajabud dawa abar? Hoódde tuñí ziín nafaikka bóli hoór, ziínoré gaa dúwai dir, iín óilde añár maa baf. Eé? Abar cúor ke maa baf, tóile tuñí cúoror fua? Hoódde ói, asóle aññí cúoror fua de uddá noó. Asólor mazé añár maa bafe eto boro ki guná goijjé honó hoibó? Allar mazé tarár ceheraré cúoror cehera banai di felaiyé. Hé noóile añár maa baforé cúor banai diyé bóli, aññí zodi maa baforé durot félai di zargói de óile, Allah Kuranor mazé hoiyé dé, "وصاحبهما في الدنيا معروفا." Maa bafor loi duniyair mazé, maa baf zodi kafer óileyo, tarár loi bálair bortau goitté hoiyé dé yían faa nozaibó. Toi tuñí Allaye tuáñr dua kobul goré hoódde noné? Fotafot dua goró, manúic banai do. Hotá to sóiyi asé. Onor dua Allah kobul goré de noné, aññí eddúr duróttu dua saitó aiccí dé. Toi dua gorí félo na. Allaye kobul gorí félo, ki manúic ói zogói. Ehón íbaye juab dedde, duar mazé bec kom asé. Allar kudurotor muhálef zodi dua gorédde óile zil neeli zaiboi. Bóle, aññí bauror dhíkka. Cúndor mikká uggúa morotfua deikké hoilé, "Allah, át tuli Allah, íbar morotfua noó, íbar maiyafua banai di féla," banai dibo né? Meçi hodin átot loi, "Allah, inoré cúna banai de." Zoto kudurot wala, zoto dua kobul ó de endilla óibo goi, honódino meçi inoré cúna banai dibo né ki? Mato na. Endilla buzurgo eçé asé ar? Ín nobilla accíl de option ín. Eçé hoçé faiba? Ar nái. Endilla Allar kudurotor hélaf Allaye dua kobul nogoré. Allattú moncó óiye itaráre cúor banaibólla banai félaiyé bóli aññí ki félai di faijjúm né? Ar aññí mustajabud dawa así de, e maa bafor cúor ói zaigói baade yó hédmot gorí de tolla, e maa bafor hédmot yíanor duara Allaye añár duaré kobul goré, alhamdulillah. Añára yó zodi maa baf zodi zoto hóraf óibo goi, taráre zodi sibi dóri, hédmot gorí gorí zodi tákidde óile, tará zoto bura ham goríbo gorók goi, tarár face zodi añára tákidde óile, oboicói Allah pake añáre yó duniyait ar de aherot duniyanot kamiyab goríbo. Hóde huzur, añáttu maa baf nái, añára mori giyói, keén goijjúm? Mori giyói de óile, hétte dui surot, diyán ham gorá foribó. Ek nomboror mazé maa bafor boiccá manúic asé de ínoré dekíte dekíte bafor nan muhábbot gorá foribó, bafor nan izzot gorá foribó. Zodi ekkán yián, ar ekkán, maa bafor namor mazé thaime thaime sodka háirat gorá foribó, maa bafolla sob somoi dua gorá foribó. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allar hañsé sob somoi dua gorá foribó maa bafolla. Toi baade maa bafor hédmot ada óibo, maa bafor hédmotgar bonibó, ar noóile bointo no. Iín aiyó ola ódode. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. Héddur ziya. Tóile yián ekkán mazé hále gola diyé de, aijjó nosíhat ekkán óiye de. Ela dui nomboror nosíhat. Dui nomboror nosíhat aijjó esposto no óiyo, aijjó ek nomboror gán tofsil aró asé, aró asé, astagfirullah aró asé. Yá hoódde, قال يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله. Allahu Akbar. Nizor fuare nosíyot goródde, ó fut, cirik guná toré ziyán hoilam, yián tui eçé no, eçé no. Cirik guná yián zodi ettiri no, مثقال حبة من خردل, sóço uggwá rai borabor danar moto óileyo, hétto zodi cirik óileyo, yián cirik guná yián kemetir e 41ot goijjódde no, asmanor uore yó nái, zominor nise, ekdom nise zai, sakhra uggwá fattór, ze fattoror uore duniya yián guñá boi táikke, e fattoror bútore, otóba asman adde zominor ze honó kunar mazé uggwá dhoóñr fattór, fattór íbar bútore zodi goliyóre goródde óileyo, يأت بها الله. Ó fut, yiánoré kiyamotor din Allaye montú házer gorí yiánolla azab goríbo. Hoddúrot hoiyé dé? فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض. Fattoror bútore bútore, asman adde zominor bútore zodi ó, tirin ekkán cirik guná, hottór, raiyot dana borabor, yián uddá Allaye, يأت بها الله. Allaye yiánoré hámaka házer goríbo. Héen uddá óile ar guná gorá zaibo né? Aijjó cirik gunár nosíhat gorédde fuare. E durottú añára uikká lami zaigói, cómoi hom de tolla. Yar baade nosíhat gorédde, ó fut, يا بني أقم الصلاة. Ó fut, ó fut, ekká gorí nomás sam foris, tor esla, toré tui nize nize jahannamottú basas. Nizor eslalla bóli bafe osiyot gorédde, ó fut, nomás foris. Nomásor hókum bafe haré goijjé? Añára fuaindóre gorí né? Tóile Allah pake kiyamot foijjonto bafainde nizor fuaindóre nosíhat goríbolla goijjé dé nomás foitto hoiyé dé yián, Allattú zodi Lukmane nosíhat goijjé dé yián fuare Allattú zodi fosóndo lage, one zodi nizor fuare nosíhat goró dé óile, onor gán Allattú ki laibo? Fosóndo laibo. Fuaye aijja hór, hailla hór, hoite hoite, hoite hoite noforí tái nofaribó. Yáto fuaye íbaye 12,000 thiañ hamai ané dé tálla. Binna 8ta baze, 12ta baze gúmottu uçí diyó, ei itaré dhaki de nohó. Hé, no, no. Dina din bór sóori goijjé dé mor fuaye. Ettar notulís, ekka gúm zouk. Doroza toroza cúndor gorí thani di, kulluk kulluk hañci hañci akis biri thani thani, bura aizargói mosoidot, ziyóre adde fuare dhaki nodi. Musolman bóle. Bafe eén goijjé né náki age keén hoiyé? Ó fut, eçé asé. يا بني, ó fut, nomás sam foris, nomás foris, nomás foris. Abar cúdu nomás tui foille noóibo. وأمر بالمعروف وانه عن المنكر. Tui nize foribi, foribi, arekzonoré bálair hókum goribi, buraittú rukibi. Tóile yá buzá zar, cúdu nize foille noóibo, cúdu nize goille noóibo. Hóde zar zar gílle tete jonnotot zaibo dé. Íte noforér, añáttu abbar sual goríbo néki? Eén mone gorór néki? Asóle noó, honógottún nomás foitto aibár cót Fotór mazé, rastar mazé zedún manúic dekíba, iínoré balar hókum goríba, bazi namás san forigiyói. Yá nizamot ebbere nomatar ruza raikké fán gorí aijjó goi dibe ki? Bafe nosiyot gorédde, "Ó fut, tui zaiyóre cúde nize nize namás foille noóibo. وأمر بالمعروف وانه عن المنكر." Balar hókum tottú gorá foribó, ar hottú buraittú yó, bura dekíle yó ruká foribó. Balar hókum, buraittú ruká. Nize goillé noóibo cúdu. Ar ekzonoré yó balar hókum, buraittú ruká yián Kuranot asé né nái? Asé hoódde yián, balar hókum adde buraittú ruká hoódde yián óilde toblig. Yián ki bolik? Yián óilde toblig. Nize gorón noó cúdu, ar ekzonoré yó dawot diya foribó. Hoódde dawot dito zailé de laçí maribó, gúca maribó, gail dibó, héñtte keén óibo? Yián hoór. واصبر على ما أصابك. Nizor fuaré nosiyot gorédde, "Ó fut, tui nize namás foribi, foribi, toré maincé teceraibó. Eén gura halóra buzurgó kúlot de na eén hoibó. Abar zodi namás foitto dhakile tui forgói hoibó. Otoba beci dhakódde óile, gan bazna gorédde hín mana goródde óile, tor górot zai gu maribó, hámaka maribó. Balar hókum goillé, buraittú rukilé, hámaka tottú mosibot foóñsibó. Híinor mazé ó fut, tui sobor goris, sobor goris. واصبر على ما أصابك." Balar hókum buraittú rukito zai, tottú hámaka mosibot foóñsibó de híinor mazé sobor goribi. Kiyá? إن ذلك من عزم الأمور. Balar hókum gorá de buraittú ruká goittó gile mosibot foóñse de yián cóñço no, cóñço no, hámaka foóñsibó, kothin kothin, tottún hámaka bout zone bout dhoilla toré hoibó. Hoór buli hoi, ói yó goi, tará beggúne beñth peñth mate ni bazi hoilé yó dhakile aró moré tecerani ar nohoim. En nohois. Yián kothin ham, yián amma hámaka teceraibó, tottú yiánot otol táa foribó. Hone nosiyot goijjé de iín? Hozorot Lokmane nizor fuaré nosiyot gorédde. Keén cúndor nosiyot. Iín Allattú fosóndo no lage ar hattú laito hoódde hoó sai bazi. Allahu Akbar. Hó, tóile nize foillé noóibo, balar hókum buraittú ruká gorá yián hámaka faa za foribó. Mor bazi ól, duniya yián tó asóle yián. Duniyai háyat yiánor mazé Kuran guñçaré uggúa musori boijjé de uggúa sura asé. Ibar nam Suratul Asr. Ki sor? Suratul Asr. Asrun mani asóle, asrun mani hoek kisímma kuccól, afel, angur, baade ki hoó de roc zatiyo, hín beggúnoré musori uggúa ek kap faní toiyar goré de corbot, ibar nam asrun. Tóile Kuran hoódde íba, sura Asr ziba hoór, íba matro dui cúr. Dui cúror mazé Kuran guñçar ejmaloré éçe golai felaiyé. Hóboror surhi hoiyé fán. Hóboror bistarito ekkán, surhi ekkán no ni? Foila surhi hoó ma guñça golai fele to, sura Asror mazé surhi hoiyé fán gorí guñça Kuranor ejmal golai felaiyé. Guñça Kuranoré musori, angur, afel, kuccól, beggúnor roc boijjé fán boijjé de uggúa surar bútore. Sura íbar nam Suratul Asr. Híba buzái dibálla íbar mazé sairgán hotá asé. E íinoré ceer uggúa tuli buzái diyé, añáttu moksód íin no diyé, céiba toó ceer uggúa fori. بازار ہے دنیا و سب انسان ہے تاجر، اعضا ہے دکاں پونجی عمر مومن و کافر۔ جنت ملا جس تاجر کو وہ فلاح پایا، خاسر ہوا جس چاہ کو پر ناروں نے کھایا۔ جس تاجر پیتا کو میں ہو چاروں چیزاں یار، نقصان کی سب گھاٹیوں سے جائے گا وہ پار۔ ایمان و عمل، حق و صبر کی ہے وصیت، قرآن میں ہے سب کے لیے رب کی نصیحت۔ Mani goijjum né? Namate? Nogoille añí zargói. بازار ہے دنیا و سب انسان ہے تاجر۔ Duniya, guñça duniya yián manúic hoó dibálla bazar. Manúic, manúicolla guñça duniya ki zar? Aró boro? Bazar. Manúic hoó de híba sodor. بازار ہے دنیا وہ سب انسان ہے تاجر، انسان تاجر ہے۔ Insán hoódde íba bóle códoijja. Insán hoódde eçé bútore Murungaiyó goillé, insán hoódde eçé Sakmaiyó goillé, insán hoódde eçé mufti sábo goillé, insán hoódde eçé maáic sábo goillé, insán hoódde eçé foittó ek akol adde foran asé de zat, beggúnor golai Allah hoódde, duniya guñça yián bazar, bazar yiánor mazé insán asé de íba ki dor? Hotiya hoóidde no, ki dor mani onottú hoó foredde códor. Insán hoódde íba ki dor? Códor. Duniya yián guñça ki za? Akérotor zedún dor asé beggún íballa asán ói zaibói. Yián hoódde eçé, جس تاجر پیتا کو میں ہو چاروں چیز عیار۔ Sairgán jinis zodi táke, نقصان کی سب گاٹھیوں سے جائے گا وہ پار۔ Akérotor zedún cek asé, hóti goré de cek, hín beggúnottún fara zaigói faribó. Hoán bóle? Sairgán. Ki ki hín? ایمان و عمل حق و صبر۔ ایمان و عمل حق و صبر۔ Sairgán yad gorí féla foribó, noóibo, noóibo. ایمان و عمل حق و صبر۔ Ho. Iman, yad nogoródde hoda. Iman o amal. No, fúañti hoón asé, modorasar nan ni, kelasor nan ni? ایمان و عمل حق و صبر کی ہے وصیت، قرآن میں ہے سب کے لیے رب کی نصیحت۔ E sairgán tokor mazé zodi sairgán jinis raké, ek nombor tokor mazé raká foribó de ki iman? Iman. Aró boro? Iman. Maitarare bout zut feraijja. Oddók añí hoilé ar oddók uitará hoi faille yián gol no adá antú. Foila cúrur mazé hoiyé de yián ki iman? Iman. Iman, iman yián baire tá ne bútore tá? Bútore. Duanor mazé beci dami mal asé de yián baire lotkai de ne náki uçé asmalir bútore golaiyére? Iman zette dami, Allah pake feket bañdí bútore kolobor mazé hefazot gorí asmalit golaiyére fán bútore golai raikké de, tálla iman dahá za né? Bazarottú añçi zargói de dami jinis yián lotkai aijjé de dahá za né ki? Dami gán uçé bútore. Bútore golai ribó. Yar baade dahá za fán gorí, arekká gorí, yá dami, beci damittún aró arekká mazila sosta de hín baáre neela dibó. Ebbe baáre no. Ódde duanor bútore mikká rakí dibó. Yián óilde amol. Amol hoódde yián matár sul óite thengor nok foijjonto. Añáttun amol zodi baáttun zaher ódde óile buzá zaibó de bútore yó mal asé. Baáttu zodi ekka ekka kimoti lungi tungi suirewa tuirewa dahá no za, uçé bútore dhoóñr dhoóñr dami dami suni asé de yián kene buzá zaibó? Tóile baáre zodi ekkán diyan suni adde suirewa tuirewa yó no deké, bútore gudam asé yián hoibó né ki maincé? No hoibó. Baáttu zodi amol dahá za, oboicco buzá zaibó bútore yó mal asé, gudam asé, iman asé, bútore iman asé de yián buzá zaibó. Baáttu zodi ekka ekka ki dahá za? Amol dahá za. Amol hoódde yián dahá zaibó, yar foror tokot. Tok hoán giyói? Ar diyan tok soóya guñça Kuranore sair bák goijjé dé eçé. Hók wa sobor, amor bil maruf, nahi anil munkar. Baiththá tofsir gorí didde ekkuare. Híinor tofsir goillé lamba óibo. Tarfore yó bout dhoilla hoiyé dé asé, cáçi cuçi ziyán yián óilde amor bil maruf, nahi anil munkar. Tóile tobolik. Ki lik? Tobolik. Tobolik. Tobolik tóile Kuranor mazé guñça oddók asé. Sairgán tokor mazé insán sodor kamiyab óite, sodori goríyore laf hásil goitté sairgán tokot sairgán jinis rakíle, háyat yián loi e sairgánot haçailé, manúic íba ki? Kamiyab. Kamiyab. Manúic íba ki bóle? Kamiyab. Wal asri innal insana lafi khusr. Allah asoror kosom hái hoiddé, Allah hoiddé asoror kosom, duniyair mazé manúic zedún asé, ín beggún nuksan háiye, gunari háiye, gunari no há hon tará, zará niki duan sodor guñça bazar yiánot nize sodor boni, háyat arang yián loi, duanor mazé, córiror part part duan inor mazé, sairgán zodi jinis sair tokor mazé raikké dé óile, iman, amol, sobor, hók, sairgán loi zodi táikke dé óile, hétte manúic íba kamiyab. جنت ملا جس تاجر کو وہ بھلا پایا، قاصر ہوا جس شاہ کو پر نار نے کھایا۔ Duniyair mazé bazar yíanot háyat yían loi sodori gorí zainné de híba, zodi uggúa fóinnir fua óileyo, híte kamiyab, kamiyab. Zodi háyat yían loi duniyair bazar yíanot híba nize sodor boni, córiror part part duan inor mazé sairgán tok banai, sairgán jinis rakí no fare de óile, híte baccá óileyo, te gunari háiye, gunari háiye, te jahannamot zaibo. Tóile duniyair bazar yíanot sodori gorí zana foribó né? Aññí eçé hondú giyí de. Ó bazi, itará mone gorí di no farer. Enke mottú. وأمر بالمعروف وانه عن المنكر. Lukman alaihissalame nosiyot gorédde, "Ó fut, يا بني أقم الصلاة." Ó fut, nomaz foris, nomaz foris. Yían ho nomborot? Dui nomborot. Nomaz foris, وأمر بالمعروف وانه عن المنكر. Bálar hukum goribi, burattú rukibi. Noóibo, cirik gura nogoille noóibo. Óra hottún maincór loi hotá hoibar cót, maincór loi hono hotábattára hoibar cót, bebohár goribar cót, tui zodi gal musori musori, fohór gori gori hotá hoós, héen óile tor uníyo hás noóibo. Tóile nosíhator mazé Lukmanor honnán no asé, gal beha gorí hotá hoón. Honikiyé hotá hoór, dam gorí ke towajju za goríbo. Hotá hoór en hoilé. Ki hoitó saádde yían fúna foribó. Ya, íte hoór. Ói, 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 thík asé, oke na, oke na. Inki. Zoto boro dhoóñr manúic óibo goi, uba zoto boro gura manúic óibo goi, dhang gorí ibár ikká motowajjo ón, yían momenor sifot. Hámaká ikká motowajjo ói za goríbo. Yían íbattú gom laibo. Ar noóile, tuáñra añár ikká no udda saá, dura za saá, za, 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 en hoiyé de hóde. Yíanor hóde gal beha gorón. Honikiyé dhakilé ikká no saái no hoibá hotá. Esposto muke muke tíyai. Uzu uzu saái saái. Hotáganoré háñci kúci mani lowa, háñci kúci hotá howa. Yían óilde Islame saá. Ziyán Hozorot Lukmane nizor fuaré nosihot gorér. Hoódde, "ولا تصعر خدك للناس." Ó fut, maincór loi hotá hoibar cómot de galoré firai no felas. "ولا تمش في الأرض مرحا." Zominor mazé áñçibar cót, fool murir mazé kéñça fuittá bangori, fool muriré mari mari otóba fool muriré tuli tuli no áñçis. Zominor mazé maraha, fool muri mari mari no áñçis. Dhop dhop áñçe diya zominot, fohór gorí gorí, golgolai golgolai áñçe de, endilla gorí no áñçis. Ar ek ayatot asé, "وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا." Zominor mazé Allar bonda zin mumen asé, híine zominor mazé fool muri mari mari no áñçe, híine izzotor sáñte, tawazur sáñte áñçibo, norom gorí áñçibo. Ítara dum dum hát tat lari, théng thung lari engori no áñçibo. Fohór neile de engori no áñçibo. Yían óilde, accá, fool muri mari mari áñçiyóre, fohór zahér goríyóre, hoddúr zai no faribi yían arek ayatot Allah hoór, "إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا." Ó bonda, tui fohór gorí gorí zodi fool muri mari mari áñçileyo, zomin yíanoré hono hana gorí félai no faribi. "إنك لن تخرق الأرض." Zomin yíanoré fool muri faça zaibo né, fool muri mari? Mato na ze? Ó bonda, tui fohór gorí gorí zominor mazé fool muri mari mari áñçto sódde no. Áñçile honodin meçi façi no faribi. "ولن تبلغ الجبال طولا." Abbar tui théngor fata di di, fohór gorí gorí fool muriré uore mikká tuli, théngor fata di áñçodde óileyo, faárottú rano hono usól ói no faribi. Esposto ayatot Allah hoódde. Héngori áñçi ar laf ki óibo toi? Fool muri mari mari áñçi, théngor fata di di áñçi, laf ki óibo? Fool muri áñçile meçi façi no faribi, théngor fata di áñçile hono faárottún ar usól ói no faribi. Te hín gorí mariyóre áñçi laf ki? Mumenor sifot to hín no. Mumenor sifot hondilla? Yá fuaré nosihot gorédde, "ولا تمش في الأرض مرحا." Ó fut, sai sai zominor mazé ukhar khar na cholo. Fool muri mari mari no áñçis ó fut, fohór gorí gorí no áñçis. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا. Te zominor mazé fol muri mari mari no añçis. Kiyá? إن الله لا يحب كل مختال فخور. Fol muri mari añçon, yián fohóror alamot. Dhuwá bisi bisi añçon, yián fohóror alamot. Saicó fut, endila fohór ola maincóre Allaye muhábbot nogoré. Muktal, muktal, uggwá cobdo asé eçé, muktal. Añára surginar nise longi no findi? Namate kó. Ó bazi, ehónor hoiccáye fen finde de. Mani, Hatibar sentaror tole ziyán fen gola di, yíanoré thani aníle gura fuaindólla uggwá fen óibo. Eddur uçí tole gola diyé de. Kuragu turagu basé de, íno no bafe balla. Surgirar nise longi yían zaile goi, fen yían zaile goi, éçe yíanor mazé ki asé de engorí yíanolla bóli jahannamot za foredde. Ki asé de, keén óiye de éçe, jahannamot óine éçe niki? Yó zonor zaile mottor jahannamot za foredde hotá yían buzí no fari añára mosibot zai. Saiyó ze. Éçe ki asé de, éçe óine hola asé niki? Surgirar nise zodi morotfuaindór longigán giyé hoilé, ما أسفل من الكعبين من الإزار في النار. Surgirar nise longi findedde óile íba jahannamot zaibo hoódde yián. Héçe jahannamot zonor illottán ki? Héçe ki asé de? Jahannamor óine éçe be zali diyé fán gorí hoór, ó moloi. Keén de nise zaile? Sual. Sual asolor mazé nise zaile, or hínsa hekarot, inore mukottún, añáttun hásorot asé, añáttun hínsa asé, añáttun tokobburi asé, hotá yián mukottú hoó no foré, yián otometik solafira loi zaher ói zagói. Zendila niki honó uggwá maincór loi fiañs hái hotá hoilé, ó bái, añí fiañs hái hoó no foré. Foré né onorár ikká? Fiañs hái hotá hoilé, óra añí fiañs hái de, hoó no foré, fiañs hái óra hotá hoódde ítattú. Otometik ki aiyé? Fiañsor bac aiyé. بوی کبر و بوی حرص و بوی آز، در سخن گفتن بیاید چون پیاز. Fiañs háile zen bac uçé, otometik ítattú fohóror gondó, lalosor gondó, hekarotor gondó otometik aibó. Mukottú hoó no foribó. Allahu Akbar. Mani honó uggwá maincóre mata uddá no foré. Ítar solafira loi otometik buzá za manúic íba hondila. No za ze? Etolla Hozorot Lukmane nosiyot gorédde, ó fut, ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا. Ó fut, maincór loi holla firai geçire musori hotá no hoóis. Óra hottú hoódde zominor mazé fol muri mari mari no añçis, fohór no goris. Hoó no óiye ze? Hoó no óiye? Arekkán lo. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير، لصوت الحمير. Allah Kuranot esposto ei Lukman alaihissalatu wassalamor wosiyotore, nosihotore tuli dóijje de só. واقصد في مشيك. Ó fut, añça hoódde yíanore, tuáñr añça ziyán asé yíanore dormiyani añçiba. Beci tesó no, beci noromó no, mazila añça añçiba. واغضض من صوتك, tuáñr awaz zibá asé íbaré dhoóñr dhoóñr sillai sillai no hoibá, norom norom baca di mukottún awazoré cóñço goríba. Toi ín goillé, awazoré boro goillé keén de? إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Man dhoóñr dhoóñr sillai sillai hoódde óile, yían óilde gadár awaz onnán. Dhoóñr dhoóñr silla de hone? لصوت الحمير. Hétte tui dhoóñr uggwá gadár awaz onnán ói zaiboi. Gadár awaz onnán gorí no hoóis ó fut. Maincé hekarot goríbo, ítar zeçáni hottó sobang hoibó. Norom norom awazoré cóñço gorí hoibí ó fut. Ki cúndor nosihát só. Añçár mazé dormiyani añça ziyán hoór, yían nosihát gorónor tofsir gorédde mufassirine keram ókkole, manúic hodin añça ziyán asé, añçár mazé dormiyani añça. Beci norom norom gorí añçile maiyafuaindór dhikká gorí, maiyafuaindór dhikká gorí añçedde en oddóle to dobol guna óibo. Maiyafuaindór mucabahat ektiyar gorónnan mana, laánot gorá giyé íbar uore. Ar zodi beci norom norom gorí maiyafuaindór cokol loiyé de no, ene norom norom añçedde, enot dóile héñtte óibo de Allar neemotor nacukuri. Keén? Toré Allaye neemot diyé, áñçibar taakot diyé, tui engorí norom ói giyói, eçé magitó aiyé de inor dhikkáriya. Maigga taigga óile azinná en duñra duñre. Dinbór norom norom gorí lusa lusa áñçe, be dhullúr dhullúr hoitto saman gorí gorí. Endila gorí no áñçis. Abar bicí norom ó no, bicí doro yó no, zure yó no. Zodi tuñí gom mari áñçodde óile, murubbi óle dekédde óile, mootor hóbole zafan gorí duñre aram. Áñçe de. Áñçe de mootor hóbole zafan lage maincóttu sailé. Añçár mazé zodi honó murubbi buraburir gaar mazé zodi baze, murubbir boddua loi ó fut, tottú ar táa no foribó. Saár duanottú maincé sai táikke, tui áñçi zor goi de, tor áñça deki maincé toré boddua di félaibo de. Gom mari yó no áñçis, norom norom ó no áñçis, dormiyana áñçibi, واقصد في مشيك. Tor áñçagánoré dormiyana áñçibi. Abar hoódde, واغضض من صوتك. Tor awaz zibá asé íbaré no sillabi, bicí norom ó no hobi. Ódode íbaré yó ekká cóñço gorí fúna za de ettór gorí hobi. Óde dhoóñr gorí hoilé keén de? إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Dhoóñr gorí mate de iín hoóde gadáye mate de. Gadár awaz bicí háraf, endila háraf awaz loi no hoós, gadá ói zaibi goi. Tóile fuaré nosíhat goijjé de. Eén cúndor cúndor nosíhat, ziín añárar fuainzóre goríle, hoiyé de híin, hoçé nizor gaalla de, manúicolla, moklúkolla, nizolla, yárfore zaiyóre oinno manúicolloi keéngorí maamalat, muacarat goríbou, hotá keéngorí hoibóu, áñçibóu keéngorí, híin uddú ekkuare gólai felaiyé né ze? Namate. Iín ekkán ekkán sira sira zodi tofsir goródde óile guñça lamba hotá. Iín onoráre só soippá gorí óile guñça gorí di de aññí. Eddúr foijjonto yián zodi añára nizor fuainzóre nosíhat gorí, añárar fuainzóre zodi buzái hoói, oboicói añárar fuain otometik sámne zaiyóre nekkar dindar bonibóu. Fariyum né incáalla? Aññí waz hotún gorí de? Namate. Hé? Midiya sáb tará ói no? 1.5 gónta gorí di, onoráre 2 gónta ói. Ar gónta asé. Háir, Lukmanor nosíhator céc óiye to, ehón mouzu ar uggúa dórile Ibrahim alaihissalamor súra Ibrahim ó foitto óiye.